Aki na BHM, manera mi a kaba splika, e jaarrekeningennan ta algu ku mester traha duru riba dje, pero naturalmente tin mas, laten we yam'e, uitdagingennan ku ta warda riba un direktor pa atendé kuné. Un punto importante ku a wòrdu ku gobièrnu tuma desishon riba dje ta ku BHM ta un kompania madre i ku un di e resultadonan tabata ku no ta mira e balor adishonal di un kompania madre ku ta ku tin sinku yunan bou di dje. E e dikon esaki esaki no nan a splika ku e balor adishonal bo tin ku mir'el riba kiko un un yu den kasonan aki kada kompania yu ta paga un sierto suma si nos kuel e parti finansiero ta parti ta paga un sierto den un sierto suma anto nan no ta mira e suma aki bek den e den e no ta reflehá bek den e e output di e yu ku a paga e suma aki. Tin tin mas splikashon pa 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 kua motibu PHM nan ta nan ta rekomendá pa no tinié mas komo kompania madre. Banda di e esaki e ora e gobièrnu a tuma desishon ku oke esaki ta un di e rekomendashonnan ku nos ke traha mas lihe posibel riba dje. Ban likidá e kompania aki i di moda ku e yunan por sigui eksistí riba nan mes. Pa hasi esaki, pa bo likidá un kompania di gobièrnu, tin diferente pasonan ku bo mester tuma. Na promé lugá, den statutonan ta indiká kiko bo tin ku hasi, pero banda di esaki tambe hurídikamente i i bedrijfsoperationeel en technisch tambe tin diferente akshonnan ku bo mester tuma. Pues mester tin un un di un di un direktor ku tin tempu i ekspertisio tambe pa traha riba e aspekto aki. E idea tabata di gobièrnu i ta ainda pa traha un plan, un konsepto di un un stappenplan kon ta yega na likidá e kompania aki. Den statutonan tambe tin pará ku promé ku gobièrnu hasi esaki, Konseho Insular mester wòrdu gehoord.